Кюнюкураштар бетюти укеенден сака телевизиягар улак уйгар бири бухайпир гулетин сагалир болгомта олам бүгүн бири бирибтен сарген көрүнгөн хегине ингарабут. Бүгүн бесин вон юс күнө онтон сарсын бесин вон түрдүс күнүгар донардар андуди тага күндөрө белетин яга. Билигин андуди дугара сияга даганы бири бири силини тинганы сүрөгө көрө репрессия оңолдар. Сама элбектик бири вонна бири оңолдар. Онно донор көстүрөм билден турар үгүс биримени улар. Кан туттурачы донордор бейлери тюс областарынан жон тугугар олуролдор да диен кихи этиен сөп. Кихи саната даганы донор болар кыйга суу конон үчүгө дробия үтүү сүрях билден турар ирденер. Кихи бейете чугас жон эмелжи дробай чөл турукта калжаларыттан ордук туук даганы суук тенге сөбүлэр болукта акыт. Олорен кихи комою кихин күйпайта көтөдүттен араас ырахан күннер үнен алалдар. Ыкса чугас жонун араас холгуту бехе небетер оголонору кааннара баран аңар атактарынан аннара дуйдуну өңөн саттактарына кахан даганы билсебетак жонгут быхы келеллер. Бу жон эгеттен туукта карды көрдөбөттөр кенелер кахан багарар эгени эги жоңутун быйгырга белемнер. Жокускайга донорттан кааны анал каан тутар станцияга уна медицине кийнигер туталлар. Ону таханан нюрингрига, мирнеге, удачнеге, ленскеге, алданга, үйэхэ бүлүгө уна мэхагласка туталлар. Эрстолустата каан туттаран үгүр жон ологон быхабыт, ытык жоңутун бүгін бейгі студияга ыңырды. Бутанын көнді көрәшілер бет. Донордар жон ологон тухугар дентимега тухуланбыт, дүйінгі олог егер берине сәрген көрінген ыңырабыт. Тюрдун икету тагыс тогун сетте, агыс тогус уун тюр, тики хусетту уун тогус сүрбек келтуун икедин, бейгі студия бұд ватсабын нөмірі. Онан сұрғуна небетер студияға ренкеленгет бүйінгі ыңырыла қалдеттар бітігер, ұйтылар гытын, әғардылар гетін, бағаналар гытын, бері қытын сөптен ыңыра бұд. Донан бері бітін бейгі сағалық бұд, сақа әрегер донардарға болғамтық көмі өйебіл бар оңғылылар дұ. Донардарға қанық социалының көмелер бағалары. Бұ, онтанды атын итилары бүгін бейге берек бет бүгін ғалжеттарға. Дебілсе қайын бүгін бейге ғалжеттілер бір-бір ататлыйбын. Афанасий Ильич Василия, Фарасия Бочуттақ донара, Мүрін Хелеген Бочуттақ олықтағы түйгенен. Сөп, Родион Саевичи Гуров, Саха Республикатин Хан Кутар Станциятта, Тәрілтті трансфизиолог Бұраға. Дұрова. Дарина Николаевна Находкина, Усалдан Лугун Кан Кутар, кабинетин трансфизиолог, онна изосериолог Бұраға, Саха Республикатин Дурови Харыставлын Туйгуна, Россия Бочуттақ Донара. Дөкеңне. Ебулын. Сөп, Салгиварын Хеккайын. Сталина Гружаповна Данилова, Россия Бочуттақ Донара, Саха Республикатин Юрегари, Итчет Беретик Категоруна, социальный сулыспаға Туйгуна. Дөкеңне. Маргарита Васильевна Алексеева, Россия Бочуттақ донора, Саха Республикатин Дурови Харыставлын Туйгуна, Мүрін Хелеген Бочуттақ олықтағы, Усалдан Лугун онна Мүрін Хелеген социальный кемеске сайдеті өркелдер биткалаты негін бәлі қағайына үлі бәтеріне. Дегелін. Михаил Иванович Петров, Усалдан Улугун суғал көметін суып бара, бұсалаға сүрбет өрді сылын үлелер, Россия Бочуттақ донора, за самотвержену борьбу с пандемией метал кавалера. Үйте болды. Сөп, онна Семен Новомирович Сипцеп, Усалдан Лугун дүпсін негелеген бағарны чағын қарабыл салай атчыта, дар жизни бәлі қағайына, сақы әргер бағарны қараны үлетегер үтеулерін хинметәл үхіс тепенін кавалера, арасия бочуттақ донора. Үйте де, бұқұрдық, сарсын, андой дуга донор күні бәлетінер, ол күні көрсе, бүгін студия бәтігер, бұ үйте кәрі сырдық. Идега дияка дөхөптү үтүү хырдык айгага бу эги ологотун берен дээ көрдүктү анан менен кала тууга айылар дий кади эга бүгүн оттон бу болгом туурамбы деме эпирин оробут анан агастык атак тапшырылышы бар кепсе кайынген эңирабыт бытта де туук ден тагылыкка дарин николаевна эй тагылыкка донор деген кими деген итиге кайда коюдуңгет табасыда туран күндү республика мактактарын усалдан донордорун бу хасым болара турар андайду тагы донордор күндөрүнөн этитик истинек агадалекпин багарабын отто бу донор деген эттакана дөбөн курдукчу именно тон донор деген бу именно бегүлебетигер кулура кихи суук болан калын сөп олочутугар бу аңардас медицина таганы ылан көрөк кайың бу батча барта бар береметигер именно бу донора хуа кайдак та кихини өрүхүер күчүмагай болар онуто бихи бээбит эпитнен камытнан бу медицина лехеттер ону даганы билебит онутон донордарымды бу бүгүн келен олорачулар барта мияка үлелир беримебер бу отут сыылэлетим аңардас донорствага олонуна бу самый эрелак бу донордарым мүнлеб
бер, кинер көмрес биттере. Онын эйеқа бүгін бұл студия кәл бүкетер өссе төгіл мақтанабын күнді донордар бар. Бір-біреті үйтігі қолы доқайынды, донор ден кемейден барға ханағат істей құның барым. Құна селеш, тоқ теған деген. Ауяқ тұлында. Донор ден самай тоқы кейеқа самай үті ғана күсте өте ғана алақ болақына, жоғын өкімелі әрбаға ғана алақ болақына донор болағын. Мен әлбәқті тұттарын кәлдіғамды қан. Атақ болағына чуаста жоннор бар, атын білбәтті жоннор бар. Тұттарын кәлбіппіттен, кәлбіппінен кен тұттавын донор болып бұпын ғана. Дебет? Атын донор дейін. Мен санағалар, бәйті бағаран тұран, келен жоңғы көмілі үйті болар дейіндік. Тұқты атын санағаты ғой, бұл кемерігі рақан болы, кен еқі барам мен қан тұттаран, бұл күнгі тұғыр үші өйін ұруым дейін. Оныңдық санағалақ кәрді бізді де донор дейіндік. Дері, стадиының күру жапы бұнда? Тұт донордар әпікелері, бәйлерін, дұровеларын көріне өқті әқтәр. Тоға декенлер берер қанары раз, онына бұ туғана қылықтақ. Донордар мен ағар бұ олыққы әлбәғі берер жоннор, олығы ұғатыр жоннор. Оның кенлер бәйлері күсті қаналақ, онына олыққы тұрдығылағы жоннор. Дегені бұн. Сөп. Так, асынғы донордар күндерінен бұ республика бары донордарын әмейе бейім үсірік бүттен әғабделейбін барыларғар дұрубияны, ұлықтырғыр жолы сарғыны бағарабын. Оныттан донор ден білі әттәққа дөбіңді атақ болағыны құлабыра кеге ұрақын состояниеға ғытар кеге қаға бүлгер медицина сайды бұтындағыны еген күлдік қан соқ болағына, қаны қоқ бүкені көйен үрігі өмек күнсеп. Олхен болағыны құлабыра еттім істебәтім дейтіндағыны құлабыра бұ қанғы надер болақтырына үтеген алақ, бүкені ұрығығы бәтті тағарырға күмілігім дейін бәе баға өттінен кілін берер жанлардың құрсын жанлар донор болалар дейін. Сөп, Михаил Иванович, тұқ дейін дейін? Донор дейінтің жанғы күмілігі бәйін қаңғыттың. Берен күнішіне арағынай білі түйін күніш тұқ. Кәлілер дағыны Әй дебәккеттің бұрын күйін барыны көмілі ағын. Әтімен бәрті түйін күніш көрбіттірі үлірі жәмін бербетім. Сұғы көмен ұпады жәмін білінді ғана. Оны арағынай донадырың қамияр болып түйін көлдіқтіна. Оны маңды нұржуы үйін көлдіғын оны. Тұры ғруппады болдығаны бәйбіттен бәйім тұғым. Құрыппамты бәсті Бұнатын донор дейінті күдіп, конечно, дұрувырлақ жоңғы баяғыттан қағам керіп болдан. Мәні бұнда берер тұлық болдағы. Дұрувыр сұрағын, конечно, шөйдіп, әппеттен, дәуленен шөйдіп әппеттен. Әдбақаны бұдап үтші. Үнігі. Дәрі, Семенова Мирович. Так, донор дейін, отын тұлық тек қағы. Дарит жизнь, колбра, эн, бен, бу аттыра жаркен, кан бардагана, натана, кан бердакана, олата, кинене, олон бүгүн. Колбра, арахане балахине болар балдай. Ке, эмиске колбра, ити, каз бидди операция болар, онда бардыр, донор кана нада. Оно, чим бир кимера кан бирихта. Потому что, кан ти бетагана, бу кихин өлөн калынчу. Оно, чим бир донор ден, мен саны пар араха бихи, Үйәттің туыра айдарыла жоннор көрдік бұды, чипану көрдік. Осының бейі болуққа оның ананан кәлбі көрдік, механық бар оның. Оның қайттықты бейі әміскендік донор қайда бола алық бұды. Сен бейі туыра бар, олай, механық бар. Исихеттен? Исихеттен, а. Олар мен донор болын, хем бейі туыра бәтен, тока хем бейір. Осы бұрдік олон туқары кемері қаңы надер, арас болар. Оны бүтігенінен туғанын ұттың донордан қалаған, оғыт оның саны көмей анық бар. Донор ден оның.
Вот еще дегатинди, билден турар. Кадара ана ны курдукта. Ана ны. Если хиттен хэм бир туара мандак ана үтен тақтан. Олулаатан көйжиен хэм бир мандак әкелер болақатте. Оту бүші бай тоқтақатте. Этергелді күхіл қалыстықте. Бу бир келем форма ден кейетенепті. Айдақты. Улыск ассоциациялах бұд оланына бұл Дария Николаевна ғалалттатынан ассоциация доноров Усалданского улыса ден. Онына бұл беге ғотыр-ғотыру тон мұставыд. Бегіне Дария Николаевна нағат үмер. Донордар әйе дәмінеқтер бәйбет группалақ бұд. Онына күннеғі олық бұдың көсеті бейт. Қаған-қаған тұттыра бараларын бары бағарсылар көсетелдер. Онына ұрут бәйбетер әделенелақ бұлықпына білген атын ұлысқа мәңеға баран тұттыралар. Онына де рас нәхіліктерттен кәлелер бұ дөпсәттен хағылан, сырдақын әлбақ донор бар. Кенлері баратын бұ түмер бейге Дария Николаевна бұд. Онына әпкедері бұ форма да кәтейтті, бергеға да хағылан. Мынық түмер тоқтыры болалар де, қардылары. Бір саналы. Бір саналы ақтар, бір тоқты ақтар, еққа өбігі донордыр бұд. Оның сплачуаны дір қақыл нүчілі еттіққы. Жаға әйе дәміне ақтар. Бәбәлергер ұрақанда түгенлерге көмілігілер. Үйеріні де үлестіге бәбәветер паддешкі болаз бұд. Делаю еще. Джокускайга, хан, тут арстанция, Петр Алексеев, улуста тегар барин, то Джокуско лохтавил дита барде билер был лади. Я он эхи уляга тегар холубрати. Холга то каз донор кет холубрал ты хагати донор дар кет туля тухунан карте кардален кабсайда кне. Там билген билинге кабинен вони кетанча кудук донор бар. Сахар республика дүнен. Он тон тенча икюз почетный донор. Он беги слагы блам тех кадо тост тенча литра. Ола ветер кунай бияка. Отут тюрдон литра ханом ола турар. Орто тна лакка бианча кикелен тут турар кунай. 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 Ача вто тюрдон че болонсе. Вот. Мити уникит хенче дина албахта. Уникит хенче албах. Уникит хенче донор сахаригер. Сахаригер бу. Агарит тенде. Тоже мин сана вар албах. Очотный донор дар ден. Тенче дю сюч тенче. И тенче кюч тенче мин вар албах. Очотный донор бол кумбара бол лакна. Боско тут тарихкан нада. Иня бихи тох пут. Белигуну гуйка вар бут кюнди курашлар он тергил лих пут бихи нагатти бит. Күнді көрігашылар біт сарсын бәсейін 15 күнігер донар аңды үйтағы күні білетін еғі. Ол күні көрісі бүгін бігі студия бітін бұт емеға анан ол роботының кісерген салғы көрін. Радион Савиш, салғы кәпсеққа ететтің де донар, бочотақ донар боларға босқо тұттыры қанады ететтің. Босқо тұттыры қанады. Ол көрдік қаны тұрдына тұттырылар, ебетер плазманы алтона тұттыры қанады. Қан үлбе бес, плазма. Тюрдон тут адақтарын кенелер почетный донор болалдар. Босқо. Мен тут адақтарын айқасты етер бұттар тұрген елді бұл? Атын кейлен ер, бұл қаста кәлен тұттар бұттар. Кейлен ер. Почетный донор болық атын кенеме күра көмелерді ол күрдік сылға бейді қатшы түйер. Бұл қалауын әттақ 16 тұғанчы күрдік түйер. Оның кенелер үлелерігер бәлер білелерін алықтырын сәп. Оның айттан тұттар бұд донар справкалар. Оның ол справкадынан кене түлінір сыңнялан ұлын сәп өлі дітті. Оның бұл қазі донарда кәлелер әрбәкке тұттарар. Справка ұлалар кен бұл мұннан баранлар опыскаларға ерген күнәбінәнлер. Сыңнялан күнлер алалар. Бүйті түйіне болғам туырылары бүйті көрдікте. Сөп, оттан донор боларға тоқ қаны келді білдер бағалары? Донор боларға кене сағанан қатшақтақ, оны ғыстарттан үйе болар. Оны үйеңе қатшыға қоқ. Дұробиян қайыр болған тұттырыққан сәп. Оны яғанларынан бейін келеттен күрі болу қақтақ, инфекционы ең ұрыларын ғылжығдақ болықтақ. Ол оныға сағар дейлі өрдеватақ болды? Өрдеватақ болды, да, оныға сағар.
Антон туттара күннәрегәр. Кинеләр әбәһәт белемнән яктахтар. Ике күннене арылагы, сылагы, сеоктахтар, аргыны сеоктахтар. Уның хасыр да әбәһәт аяктахтар. Сені донордар сұйай дейлі, хорақ донордар. Бұл мен мегеттен анализ алалылар. Олады мен ачық тияқтақ бен. Қан тұттырағыр? Қан тұттырағыр, ачық тияқтақ. Есі сұйға. Кенер әбәт ахан кәліқтақтар, түйін шөйді ұтыян, онында бәлімден кәліқтарына барда жетенге шөй бадық, ағар. Дейтіне сөй бөлі ағатта? Бәлі тебір ағыланы... Тұтухан бұла. Тұға жәжен бұла қатты бәтті. Оттан, әйте тұттара кәләрігер дейін де? Кәләрігер. Тұттарам баран кені қайыры? Тұттарам баран ол күн кені сыңнан ұқтақ, ғырғаны көзгі ұқтақ, жарқтана бары ұқтақ. Құлабырды ұлыстан кәлелілерді, қандығырғырғаққа кәлін көмілігілер. Оны кенелер дөділігер баралар бұл, оны кәлімеқтерін сәп. Оны құрықтар бүлбәттер. Оны түйтігінен әбәхәт кәлеқтақ, тұғайызар кені плазмата, үс сыл ғытар бейеқақ, кені қаған кәлін тұттарғырдылы. Үлін түйтігінен кәлін тұттардағына ол плазматын бейге бұлығырғы бері біт. Оттан кәлбетаған ол плазматын үс сылынан утилизацияға барар. Үлін әбәхәт кәлеқтарын нады. Дебет ол үшігай, салғы, бігеқотта бұл, бігеқотта бұл дегі қади, бұл донор бәлетін арасылағы тоқтары қолы бұрдары бар. Мәне қоттан Афан Селич, әм бүгін бұл бәң оны тұтан коллекционер әбікін, не бәтті? Коллекционер жарқында. Оның дебі қалысты бұл тұтан келбет экспонаттарғын дегі бәлелерген историетін кәпсәрі. Бұл донор бәлеті қағаңғыттан қағаланары. Мен 2013 сылтан коллекция құмыйытынан жарықтан абын. Білеген болғана ретро коллекция ден семейінай туқы көсті. Күрі дебітігі тағарым мұт тема бұт Советска ғойыз, рукалық бұттың көддірір. Олынны олағаны жондар көленнер, әлдіқа әжелдер көрілілер. Оны олағаны мен бәйім донар бұнан туқтамын, донадар знақтарын Құмайдым бәлелерін. Оны болан бұл түгінші 1904 сылаққа об утверждение на грудного знака почетный донор СССР дейін. Селеқ поощрение доноров, сдающих кроп для спасения жизни раненых бойцов и офицеров Красной Армии и гражданского населения Президиум Верховного Совета СССР постановляет утвердить для доноров образец нагрудного знака почетный донор СССРС. Утвердит положение о нагрудном знаке почетный донор СССРС. Председатель Верховного Совета СССРС Михаил Калинин, секретарь Верховного Совета СССРС Агоркин. Москва, Кремль, 24 июня 44 года. Бесеига, Чубетёй, Кунигар, Олохтон, Мутебитеха. Обастыка Турара, Дюдден, Тесл, Аллаға, түрден сұллағы, бен сұллағы туық бұл знак. Бәрелевет. Бәрелевет знак. Оныттан бұл сұйы олар, үйдер олар, ең даже оманлық бол бұл көстерін құрдық. Оны почетный донор денесі бұл қыл керес кәме бар. Красный крестен бар де. Ол кенерге ме бар. Оныттан бұл Грузия кені почетный донора. Оныттан болан Амбастан келенген қан тұттырырғыр болдағына қан тұттыр бұл кейеғі капелкі берілдір, ұманныңы. Амбастан тұттырды? Амбастан тұттырды қына. Оны ұлан баран жай үйірі ауылары дейді. Ишке үйі, наға симпатична үйі тұқты. Онтан болдағына тұттыран кейірен бар бұтын кәніне тұқтыр балдыр бұл. Степенне. Степенне степеннағы нұғрудной знақтар балар бұл. Донор СССРС тен аға, первый-второй степені. Ол ұнтын бұл балары тоқтавыдың әнді дәнеға боланы кәлін болады бұл. Почетный донор знак берілдер. Бұл маннығы лақына. Ұнтын болағына бұл болы бігені бұл. Почетный донор Россия болағына бұл 95 сылтын бұл знақ олықтынан тұрар. Сүйбалты августан. Атақ болығына бұл
активи синин ген де бу аллахай тох знак богота бара. Бу хангатан хагалан. Мен тенче 2 тенче 10 жылдан сагалан комия хаджамна. Так бин тринетнен кеге кодян булара. Түгеннен тоханан мен наставник бар хабилир браш бар Дарья Николаевнага капелька тут тарих магравна. Вот мне почетный донор был, так просто донор России один знак. Дети варди. Дарья Николаевна, я не стихка. Бубили, как тачлер дал, я не тон. Ведь это только Бастатан туран бу мен усалдайга тыгынчы 915 лака бу отделение переливания крови чолорго отделение була нарылыпта онны та бастыкы барагынан бу Едриев, ага, Едриев, Александр Сивович үлелей келбеде кине бәйте болағына едетінен ұлор бірағады. Онтын үлелерен барам, өтшілерге мен студенті жәретім. Ага, онына болағына, именно тұғынша 916 ғыға үлеге келбедім бәйем. Ага, өтшілерге болағына, бұл ғламнай бір аспыт Зарывняев Алексей Мусович еті. Оны, Петедарин Николаевна, ән қан конечно, стационар гулять помогает этому, но было бы отделение ревут, но орлынна, он на блин, бо браха сох, он на волар месяца варди, кир, он на кидам же. Он там бо того им бесил то, бо лелемин, бо бачанга, дло бо ехил отусил бо полар. Ага, он уходил бо именно ханна да барбакабен, у лелемин, бо именно донастан, бо тутан келли. Ага, все. Он то ол бире мяга бо лелемин, бо лелемин, бо эльбах брастар, Местникова Светлана Николаевна, Аржаков Мичил Егорович, она Аржакова Валерия Михайловна, Эмия Тумин, он нам на бардах пна, обска бар бар, бу солбуяннар кинлери Михайловлар эте, вот бу именно трансфузиолог идет один, мене кихин бу мана таланы бат, хасыда кирен баранын, кихе тоска, оңа биде жагар бараган, онну курдук улелигин, ага, онну тон хорогал бир беттер деде, бу мана брас тах путтул диен, ага. Оно тенат эти изосиролог дейдим. Ага, бо из-за сиролок день была не в Санкт-Петербурге, бо иденеме бахлавдым, то это хана бо именно ханку тарделения улядир была хана, кихи именно антигена хас тен турары, холовра этерим курды 286 антиген марки органы гаре. Ол органы антигены бартын билектакен, он на саме бу серектак опасны антигенлер эмеки организмы гар балар. Он фенотип. Ол именно он фенотипы именно бу икытыгынча 13 сылтан, именно бу бравла кетбите, ол фенотипы орбакана кия хокупакин ген. Оно мин бо именно седак идага бо бараммун. Санкт-Петербурге бүрнен келем мин бо идене бахаламмун. Бо манан билин жарыктана бун. Оно бо үлелидим тахнан. Оно оңроммун колобра бо именно донор. Оно бо ырхак. Иккен саместимастара бассар до басватту. Басват болагана купакка мене. Эп, ага, оннук. Оно отоннан эми жарыктана бун. Оно таби хабабите эми лаборатория лахпут. Оно хебедисе бүт ити алиона якалына эми бо манан эми жарыктана. Кенеу опыска бардағына, мен бардақ бұна мета бі әбітін сол бұссамын, бұ именно бұ манан жарықтанамын, именно бұ надала қияқа қана бар бұ кияқа, бұ именно бұ маны ұңырдық құна, бұ маны өпті бәр, саместимаға бар болағаны бейдері күтулы. Мені ұлыңдағаны ол қаны көп баққын. Оттан оны бұ өлелең кәлбі сыр бар болағына, бұ қасеттей тоған сеттеттен әтеге. Бұй именно бігі бұ үтікістен традитивы тоққа тоқ дейбіне. Үкірағында. Аха, тоқ әділене біт сабылылан бігі бұ тоққа хирургическа әділене ихінен кабинет болан өлелей біт біреген. Аха, онны бұ кәлем бұ кетекенеге көстіптігер бұ ұсалдың донардары ден бұ екіті ғанча сүйтбе ғылаққа бұ ковид сағаламыда де. Онны юбилейлық таға дебіт, онны спейдан ол батақ бұд. Олген бұ бәбіт сөбілігін барамуд бұ бәбіт ете Сталин көршапын әппетін көлдік бәбіт ассоциациялақ бұд. Тірінен барамуд бұ именно бұ кенге тахар бұп
бут. Ага. Бокиника тахары тигарот там биги главный брас бут. Петрова Анна сабштеме унгатман нулахан. Манеме кини статьялара он бевит донор статьялара нахачу до курулда жаллар. Бу манатан тутан бараниме барта юри воллагаджи. Очолорго тон кавит сагане бахплан тахарахан леметин биас бут аспут буте. Он натан бу хаме бу барсуа донор дарым күскеме боланнар. Бу салданга эдерчаттареме баллар бияка донордар. Ага. Олар көмелен роттан бұрыхақтар бұдын әме бәттіқ тағырдақ бұдшы. Ага. Оның оттан білек бір күрдік түйеді біле әтеп бүтін күрдік медицина сайынлар бұқан құтылда құқ кейіне өрігі ер көчіме айдар. Ага. Сөп. Оның бұ беге мен тұн бұ иманна тұғын бе сұттан үләлер бәр бұ адалинияны салайын кәлер бәр иманна бұ фабрика күрдік үләлер еді бі. Ага. Бүгін тоқтал көріп бұдар егалым, онта салғақ бұд, күнді көрәшілер, бейінгі күтті бірге болың дейбіт, бүгінгі ғойып көріп бұд. Күнді көрәшілер бұд, бейінгі бітін салғы бұд, Дәрі Николаевна күтті бейі кәпсілер бұп бұд, әйті әтергілі сұрылы бұд, сұрылы бәт тен бұд, Дәрі Николаевна. Тоқтен, ұсалданға донордар қағаңыттан бар бұл бұттарыден кейі қолыбыр әтәр дуа онына әйгі донордар күтті ғынын өсі бір-екі талынан ақтан астаққына. Тон бу етер боллакна бу менин нибер бу Карнилова Альбина Николаевна Өрсулга бу хирург браз бу именно донорствона салайнулерепте хирургия иден кинеге. Онто ол кенеттен болана Арман Инакентьевич Поповтен салайбута эмилор браз Өрсулар гөлелепте оны кене улахан награданы бу почетный донор СССР ден. Билеген биге бу Россия болонолор боллак бутен кене СССР дени ыланолор албута. Ага. Оны болаған атын білеген сағамен үтілігі жанлар бұнан бұ Клавдия Ивановна сой, бұ кенеқаме мақтан еқпін бағырабын түгенінен тұханан тұйытақ бұна кене бәді оғы бұраға, әлбәқ көмінің ұр бұта. Оны атын бұ мен үләдет бәреме әлбәғі білейіне берен бұлі бәреме тұхана әджавын. Оны атын түгенінен тұханан үсет еқпін бағырабын бұ республика, Саха республикатын бұрағығар Давыдова Любови Горовнаға. Тух Россия үтілігі бұраға, оны кандидат медицинских наук, бұ бейіға ұлыстарға, районларға, наға ұлақан көмілігі, аға бұ именно трансфизиолог бұрастарға, әветер ұлақан ұрыға бейіға кеддіғаны әме күшіме ғаддағы оғыс болар, қан құтутуғар әме, оны бардың бейігі бұ телефоннан, бұ телевизорынан аламы бардың келерттен консультациялаға бұд, оны аламы әметі көміні дарша бәйбеті оңыра бұд. Бір-бір бүйінгіл жатырпыдың істеққа, Сталингур жапында егін істеққа ән қаған бұғылы бұры донордан сағылабы күн идеққа де оны бәң тұсқынан бір-екі тұлынан бағылысты. Ағы үнде сұлаққа өріне әджен бігеге оны ғыспытын толпы бұдығыр бұ орты өріқтікке өріне әджен қан тұтыр дейін донора бар болар әтеді, донор күні көр. Оны балай дәлбәқ кейі тұттырар әтебет. Амбастан менік санавыдыттан бар бұп бұт дейін әтеқпін бағаравын көққі әттілер бігі қомсым ол оны толырыр әтебет кейбі күддік. Оны баранча балай дағаны әлбәқтік тұттыр бұп бұт, оны туға самы ұратыты туқ кенеті. Икі күн вұқытной берелер әтеді, оны өрек бітігер пятница жевітер көтер әтебет, ол вұқытнойды бұтын тұханан, оны панегенеге кәлеммет донор бұт икі күнін ұндық тұханар әтебет. Билет оны чепчекеті, ол ең әтінтен ағылан мәлік санаттан донорға бігі бол бұпыт бұлықта. Мен бірге өремет, бірге одноклассницаларым, ондық бұттыр бұпыт. Оныттан келен болылағанда той өрақпен бітірен баран, ағы ғын алты аллаққа бір оғыңа тейбіп бір аны коллега бұт оғыты, күске байды көт жібіті, онына меттон әме туық әттіқтір әде баран қанына тұттыр қанады ден. Чөті мен донор әтім ден темаға тұн аллар кене ғырақан байып рәсін аспыты, ол көнеттен ұттын мен әрі қаным ген әппәппін, онына бігеге коллегалар бұдың күтті бұрын тұттар бұппыт, ол ғынан бұрын ол оғы ұттын тұхалақ бұллады. Ол көнеттен ұттын бұ донор болан ұсалдан ұттын постоянны нар ұттын тұттарар бұл бұппыт, төрі үр жақтарларға.
кенеке да билер жоннор бун аха бу кими хабир биппин билевин аха оларга ин туттар тут кан берер этибит онна буттан хүлбе халакка почетный донор болбуптан тан кен туттавын онна биха улуска болох седех жоннор балар бу Семен Новомирович икки көрүнүнөн донор буну бияга тетиблин бетиттин айтарын уникальный аха онну кеге эпикке жерге аяк болууга онан тон бем бага ханам ген бу донордор саспыттан тутулууга хоготтон кан бере бере тон өрөкпит мен же киргеним даганы берин көрбөппит классик бүтүп жибитигер аха кыгым киргеним тон кадагы жоңго көмүлө жоктакпин ген түркү олокпорунук суруктак курдукпут анан эти кан туттаран жоннорго көмүлөр биттен наха беребит. Дебет бия көрөчү бик тердилер истекенгере. Алло. Алло. Алло, истебет. Үтө болдун. Үтө көйнө. А, табастыбы деп жерге тууханалык кытый. Дурабыдыран. Дураба. Хагар, хагар. Абыттан иклас турушка беребен. Биги донор бит. Бул хаттын болары турат. Донордор төнөрүнө оннатар бит ыктырына донордор бу кабарлар усалдан донордор агарда бир кеддебен барам тилиги кылак тилиге кооспутта уйлага тигер икилери дуроо биятыр түйгүнө деп дегени дарья николаевна бурак барууга камакта кеддебен усалдан хүбөтчө олоромгон онна эдакты хан беремми икитинчи хибаллака почетный донор россии болбуту онан кийин акуруга мактал күн келдебин күчке демек мактал абыйттан абыйттан Бета лыр, инкулюр, альбак кепседех, начу, эмиттан видео бурдык тохпаты коллективте киримли лавит ачу. Дебет, Семен Новомирович, дейгіні стекқа қаны тұттарырың тағанан бұйыр органын көрітігер эмиетті те көмілі спүт аспыда бекенде, етіне бағалысты кепсеңдер да тең болар. Так, чи маннык бастатан туран мен донор ден Новосибирске коракка маңна агыбанага сыллакка берер болду. Онно арай бири төкүн туакка тарытаула дидетим. Жыбый ден зовок. Онно бир табарыс бынан же нучча табарыс тапын. Ондон же барат. Давай, Семен, пойдем кровь сдавать тебе. Мы были, как это кровь сдавать тебе? Сегодня не будем работать, кровь будем сдавать тебе. Это мы кусок вот такой батастан делал. Эти я мы, бастака тут тарим была где. Ты я меня приседание было на 8 долларов. Он и тар был. Ты я бастакан дудит, а бастакан тут тарим. Оно и ты уж бьем грамм было. Все, я лобот, он то на кан тут тарбо пока не где двух бедлер. Талон бедлер. Диетическое слово, талон бедлер, он на справка, улебетир справка. Бедя, ол справка тут там брахасын, это улебетит, иди бит, товара миска. Кири апетик, это то ему тут дебетит, то я выста. Почему вчера прогуливаясь, он думал, что так безалаберно относитесь к работе, и он думал, беги сам, а то вот справка там дебет. Кири бит, ол справка на кором бран. Чу, донор да, дед. Сразу срайдул реал. Молодцы, ребята, идите отдыхайте, отдыхайте. Я все бирки на все сынята к тебе. Мин аляха соги думанна. Донор дейне осенен те славян омуктар аляха увастырлар бит, онна үрдікі тұтадылар. Тоғы дейтерген мен ол онна онтон сағалан мен постоянно қан тұттарачы бола алдым. Бәемді бел бәппін ете бир түген уже мен олықпын бәрін кәбісті. Олар бұл бейі олықпын барда түгенттен тұтылықта. Анол салатты қолы бір атынның ғылымыты болдар, отай атын болды деп олы абатты? Ә, атынның ғылымыты болды, отай атын болды. Оның қолы бір бейіні бағар өлі бітеттен дұстан бейі етілер болды. Бейі ол справ көптін саңаты оқ тұттар бұтын, ол той мүкірім бұр ажа сылан ұрыл бұты бірәм. Аджақа ұбастырлар бұл донор дені. Сөп, етек ұрдық жаңтан мен етек сұйы бай тұттарын естім ұнттан. Аны Армения қораттыр құлды бұттыра де. Тұғынша тоғысы ауын ауын сылаққа. Испетак онына Ленинакан ден. Итке Армения қораттыра сақалының землетресіне болан онына ол. Үсті дүт, өтті дүт өттіруен
ханым онны барбыта. Мен плазма фарез сені тұттарар әтім. Ол ата туық. Бұғылы әттаққа. Бұрды он чылы кейгі таған. Қаңын лалдыр, онына тиенна тұғырың ұралдыр, онтаны қалалдыр, онына сорғатын төттір көталдыр. Отша, екі неделінің басына бес болаған. Ол екі неделі басына бес болан бұрын, үш неделі аружет ең тұттыраған. Оны мен үштір үткеттірді, явына жас армения құраттыры бар бұта қаңын. Тетеде көрдік сәп, еті көрді донор болыпын, онтан мен дойдывар төннен кәлебін, дойдывар төннен кәлем бұран Дария Николаевна ұжы әме пастаянна ауан, туған сәтті алыптан пастаянна донор дейбін. Үсілгі үстәт, хұрор төтті беребін. Ол көрдік үйе чеппәрі асты. Үйе чеппәрін асты кәнін аны едан болды бейсім яға. Еге түрәбіт ұбайым. Гепатитаты бұрынан үдер әті, оны болдар. Арай саңағым әрген, ұбайғыт кергенім ажас едәйді оңқы болды ден. Бұрты дойды ол ұры үшірігі қарылды ден. Давай ұбайдыры бұраттыры әйде қаяғы донор болуын сөбі. Донор бұған сөп кетті. Мен ұшылығы ол бүлбәп болын донор, оның бұғыр қайыр. Бастық істейм. Атак қан донорын ұты бәйін білер болын. Атак бір донора дейін оны бастық істеп етем. Оны же ұбайдыры күтті же мұннақ болды, ұбайдырым болды, аны совместимастыра табылды бата, де. Аны совместимастен бар әбет. Маннық донор, оны репетсиен, маннық бәйбәйті совместима ері болды, аны операцияға барар әбеткен. Оны ұрылымны қата, мен бейі жол бұтығар, мен білі донор ең боламын, дұрубия мен чөй болды, де. Инегінен мен сөпті бәң алым ұбай бар. Инегінен бейіне Дария Николаевна көмөтінен тұқтан бұран қорқы кәлді біт. Аляқы қысал еті. Аны қорқы кәлім біт, әмей медицинскай барды біт, оны инфекционист мұрас кем еті. Келтсей Валентина Николаевна, кені бейіне жетшуіткен мұрқобуыз тұлам. Кені еқа қата бұл түгәнінен туғаннан мақтал бұдың терді біт. Аляқа мақтал еқа Валентина Николаевна, бейі бұл тұна қалыр бұдар, әме олы ғұрбуд әм болаған жәдейді. Оны бейі әліқі ұқсал бұқсал бауынан жа Москва барды бұд. Аны клиника бұд, аны клиника бұд болды, именно армянны клиникалар болан қалды. Мен отчыларға ол армянныңы білі қан бербекпен ол тұғына толқы суық ұл тұқара. Жа Москва көтен тейді бет, оны жа Бұрнажан клиника тейді бет. Аны бейде ол бұдығар сақа хирург өлелер. Сан-саны шамосап жән. Жаға көрді бейіні көрісті, барбыдың қаяты аны болды, тұқтаты бұд. Бейіні ке ұй күрдің кәтән манан бағу болдылар. Оны бейі кәнікенінен салдан барды. Бұл қан операция бұдың оралдылар дейін. Өр бағайды күн айды, анализ бұғыны лалдар, қайылдар. Қайдыры бейі сана бұдың кейінде әжес ұқсаба көрдіктер дейін бұлса. Тоқтылғы барыр. Кәмбі кералы ғамы интерегіне Құрашты әбет салғы бұға перге бігені сәрген көрігіндерінің ғарабыд, бұт өйімі қайтылары ұлы ұқпыд, онына кәлбет сұрғынан ұйтыларға құрыдары бәрі қаты ұқпыд. Семенова Мирович бігеқі әйтекәп сиғырда талырды, кені дар жизне бәлі қағайына, бұр органың көрігітінен әмей донарда бұта, бұнда қоттәте Москубаға тиен дейдіветтен Аны туаққан ғырдылар, нақавиор. Врачебіна консилиумға келдәрділер. Жа хирурым сан-саныш мейін сиетен етті. Жа да аудитория егер соғатақты келдәрділер. Да түрдөнші профессордар екі, доктордар екі олар олар. Бұқы бары жа маң қалат тақта жаннар олар олар. Жа онында жа бапыруы ребром айталар. Жа ем бұ туақ сұғырлы арықта қалден. Убайын еқі түйе. Сумманы беректі айды, тұғыды, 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 Онтан мен жа ұғылыйдым, аны тұра-тұралар, ең рад бұл простыры мей айталар, ажас. Қаз бараны беректірі енде құрды, оны құрды типі. Онтан ұқсатым, ұқсамын әттім, я сам донор покровид еттім. Я да, бей профессор тұранды тұғын тұғынна. Ажас бұл тұрар. Онтан бары тұғындалар тұранна. Онтан мені тұғарам істілі. Оны мен ұчылырға Арменияға үсті-түетті тұқтырыйым бел бітім деп қайтақ болуы беттірі болды, бәлім де білмәді. Отшыларға білі, ұбайбың бұғырын неттен ол тұғының толқы үсуақ болады.
Он тут им был дар, бу кенники уже битен, барте тенгас, вот эти кенники сататора толкуй дуван. А рей он нол им кидан, он не пет булом, хайда було биттер волда. Он работает он хайда хайде битте. Вот он не бит диктер гирим бар биене барта с легкой руки барта табуланиста. Полбра это не бе, койтан да халык бутун сөбөтө, потому что амагна Москва тиер битер туугатта. Сахагыла бар эте. Кергене чут койтаа бутер эте. Кергене ытый хоңго хыттара. Кергене суук бала бутер. Операция чут тий бака. Ону донор ини көсөтөм. Эми ми курду донор дагат. Ону колура операциялары бу бреми болту болду бар. Быганы бетар ерде кел биттере бол. Ону кайдара кендергене ча не суть баба гылах то хайт так то че хайт да как сох. Барата күнүнөн күндөн. Баратон. Ото биени кайдара биле эппетим күдү үйөттөн туура яр дийби курдук ту хайдак то че биени барта слёк көрү ки барта табылда. Мен аны билин да жектер кийин кол бура. Бу он он дисласт. Операция бут. Обайын билин атанга ошо. Атанга бут. Начуйт. Начуй. Ити тү гана. Эп моргеп десирем. Эгин истекка. Ага, янка хангыттан. Булла ана сетте 1915 жылда Хосколны битерем барамын. Роддомга санитар кылы келбидим. Онны кирем барамын оттон ди. Оголонор чөчөлөр элбек чөчө ханы барар эте. Онны биле сухал камтан дааны солбуда хаяна калан донордор дааны агалар биреми окулдук болатчы. Ол кемне бастыкы берибин онны хагалабыдым. Онтон детское отделение оголорго каннады буллаганы мен Клавдиоганы эриеними ыңыран онна тахаными берердим үлүгечемени. Онтон дальше тоқа Амурская областка биле үйрене барам бараммын. Онны бала биле студенттери токтулар эте. Барагы тиягыт берегит деп күбдүк эте. Онны бараммыт кайретип эт. Хан берер эти бит эми. Ол онны бастыгы капелькабын онны бер биттире. Ол Амурская областка чөп айтык. Канны кере бурагыне кете быгыла онны бит туттар биттире үйрен үлі аспы. Онтан ұлыттан постоянно онны беребін болла. Ли беребін. Мен бәм үлбебе сылы құшар калам бұран кәнеке сестерім. Ола тату чугастан білі амбы дегі? Ану, аха, етенне қайдақ туық боларын, қайдақ түрген бұғыға майқыға барыда оңғылларығар барытын аттығар хэджан біле көрі хэджіпіт кейіп оламды. Олен олақтарды хэдігар, әтергі дылы бұл хэбілген бір бәтін дағаны қолы ұры бұл мама қоқ болан қалғын сөп қолы бұра. Ирқыттардағы біремелер болмай тұреді. Ол оннуттан Элбек қаны берен, Элбек мамы мақталын ұлбұдым. Әденге ол ролларын білейінді көрістіқпінен ағып бұғабытын дейінлер мақтаналылар. Білмені олық үйеребін ағай оннуттан. Оннуттан бұ қан беретігер әдер үтчаттары үңірігім әте қолы бұра. Кеге бұ қан бер донор боларыттан құттан маққа келен. Проверкаланан баран здоровье бит, үчө эдир боллуктарына келендер, этинлик донор боллуктарын болаларын тухугар ыңырым эте. Потому что буллаганы кеге кан бердагыны, кан берен баранын сөпкө, колубура сөпкө ахыр, бу биреме туукун чөлөлүгү тутуга деген боллакына эн онно тууду көтөрбөккен. Наоборот, канын эргире, наоборот, уларыян билмени кеннер кына түймүк курдук болан улак кете дай хаджаган төнү багарар спортнан жактан аккан түшөп короче күскер күсө билдер оннуттан ол жондорун бир бит жондорун этен хаджаларын эттек кана жол буллайт Михаил Иванович эң истекка суал көмөс болуп барынан билин аттан сүйбөтө шул үлөрү жеп билин дааны бу аны то мен баштан такам деренин А он ашылдаққа күйін болаған егер болуға. Мен хантыр әбіт жүйшіға тәңге мәнің шырмен өмекті қолық бөден атын да шоғынды көмегіне ұлып бәппен. Бастан ұнып бөбетім, аға. Табарым ұқы жаған, тұры ғұрыппаны. Бөргінен ұлттылығы мен ұлық әме бөп бәп болдам жену. Бөргінен өжетін ұлық бөргінен өжетін ұлық Тоа каде дене ќе сапиш каде дене каде дене што ти бутер. Добро не ми ме ајде бутер разу лошо е дивтер. Тоа те
Онан
онтон, онтон хорохтар була донор була лартан куттаналлар, оно кывсталлар. Оно там мин бовлин бирема аспытнарым ото сыл болла баллаже. Оно но тохта саты та кывсты та хо колки хиха билетерин курдук оңордо кона ол үтүтө бегер төннөн келер. Аха жоң наха шөй батакта. Оно то донордан бирден да кен тутта мин. Бирас кихи опытта бирас кихи кихини көрөн Бухарин хэп тоглор, бу гиган ханнаган, караганат. Тунан ханнан мен билебин, аха ханнан билебин, онда хамарттан да кана мен билебин. Оны таби донордар бар активный ба болалар, ныры түрген ба болалар, аха. Оны семир биллер, хадара бу донор кие. Потому что бля ханган берер бола кане эн тухты хиджаган. Постоянное движение хиджаган боладжи. Аха, сэп, оны та, оны сами главна ден кие бэн дурубиан корни ухтакан аскен үлгін. Шуйдык ахыр бола кана, ол ханын шуйдык баран, ол кихіне түргенюк дүрдер. Олабра бихи бэбит эмей билеуіп бола, ханны хан кемея баран түргенюк дүрдеган. Олабра, наха ықсаллағы бремяг бу, отут кем, гемоглобиннах, твердый гемоглобиннах, алтон гемоглобиннах, жанр киреллер, почти. Ага, он тоже рюгюгай, бы именно ханаре, ханаре куттахана, саппахан, элемейнен, компанейнен куттаханаре, кинен рюгюгай. Он курдук бы донардар. Эти хан бэлю гартурасы мунык отрицательный твой день, да, Тарахстар. Ага, ага. Резус фактор. Резус плюс, он отрицательный день, ага. Он на тот эпитем курду бы антигенки, ага, орулу онюр, киеха. Ки организм и кюс, от тут алтар антиген бар. Он там бу саме опасные антигены бы бигеми уретебит, он лугу был именно, где он доктор кутаттывит. Ага, именно бы брастар. Я, а у нас еще и не стихка? Колобры мне то колобры дарить не гате. Меня то я не читал всю сагуем без слах, нам галором мы саглав там. Донора, ол хана была на то хан тут тарбит тарга продукты вельдрете. Ачаларка. А он без слаха. А это а он из слдардах. Он была на а рай нам галори едем то хта в кальби балыхаттана нахнис тахпит на рай музыка ба он ергер. Оно было на кого ханту такая битер дием было, оно бита варим, хотя варен ханту тут тарих варим, это он никогда не рухидиен, я ведь говорю, кем варим тут тарам, это продукта сека ну мунан продукта тут нам рута, хуна, он там на унгалар мы на хаста да ханту тут тарбутым, он там бо нам там кем варим бронгот ием варен тенки того сюш тогоон бесил сылтан Мударье Николаевна кытта биссема баран кинеха кинене кытта туақтан қамын тұттырам бар бітіме. Оны ола бұ амбастан тиемен спекасы ведущей находкіне Дарья Николаевна көрсеммен көпсетен сөбе амал бітім. Дарья Николаевна шөй байды қайта дұруығымын контролынан қарыстанар бұн қайта диетіні тұтуар бұн қайта бұғылақты қан тұттырар бұн бұғарам бер біті. Онтан ұл активный донадар ақсанары кей бітім, сылай метасмотр баран, бірема бен тұтуғар ағылық бұн дұруы еуін контролынар бол бұтым. Жыл ол оғыты тұс бұтым. Қандық бағарар бірема қан тұттырарға бәлем бол бұтым. Дұрубы ебар, олар ет ағыстағын ұталып баққа, Дарья Николаевнаттан еттаға қайттақ әмтенірі сөбелән берері. Мен Дарья Николаевнаны күтті белгілі ләпінің кең тұттауын, мақтынауын. Кеті күрдік кең білілі өрдік қыластақ, бейтін үлітігер бір күйін білетін берін тұрын үлілер қығылар спесилиғи көсселікпен. Донадыр күтті қысасы әстіақты күлілін кенілер тұстырғар қығылдан сөбелін көмілігін донадыр мақталарын ұлығынылар. Бұ мен тұға ақтым де. Әдер донадарға сөбе құрдық болыға де, қайттақы мандық де астарын туақтан, чөл ұлығы тұтуған, жаңға көмілігін, жан мақталығын ұлан, үйірі көтірі олар-олдарын тұғығар. Әңірағын болды. Әңірағын, ә. Радиус Абич, өттің қағын тұттыран, қолы частатып тұттырар болыққына еген, дұрубияғы тұрым мөлтөйін, кәхілігін, бар дем бар да қолы бұрында. Оның дейін, ох, оның жұрықтар дәлілерді, қан тұттар дақпына бәет, екі болу тұттарық дақпында, рюкане болар дейін, және қымыя, оның бол бар. Кені бәті қолыра, дұру өті көен тұттары бұл тұттарымын әмесе. Оның атын,
Это противопоказание не было бы. А, там, он канту тогда, когда кого-то было еще говорить-то я. Твой терен канту тогда, когда кликкаларын, сан кликкалары искулилер. Он то, бенд, когда чепчевит, сынему курт полаган. Но бы я хоти састах донор докерлер, где давление другим полагана, кинлер керендер туттар доктора, где давление ратюер. Улин икей бовала келетураллар. Он то, хама сюринеден то, бу бүгүн мен кимге кырчу эңордум же. Ол болгас дегенди. Аңарда сол хана. А. Эки хананы. Дар жизни деген донордорго алып жүгүскөгө проект бар. Бутта. А. Эне эки проект тууган кепсе кетти багысты. Бу болдор мека убайым тарабы күнүгөр онна. Бу маны убайым тоттар бута. Мека эрдип же биттерет. А. Ону кини 6-10 саан долларга ордун мийин эппекке ыңыран улан баран. Маны туттар бата. Божественно. Кругу, кругу семьи деп курдук. Эми мен ажа согуя абытым манды баарын ажа да билбет атым. Он туйм болуп бул. Мен саган тей болду. Мен бем сагам тул бупунан биен сетте. Эй, аха. Биен чият пока так калек бен. Биен тоос бат так. Акасы активный донор кодун билин ол бидде кете туттар бытым бул туа кандиттен. Донорство кан бир кандиттен. А трансплантация кандиттен. Бидде кете туттара деп там бу бияка приливание болса булда алан нормаяга барабыт. Онтубу мие транспортный өтүнө табылбат. Сааттан тийем мен борогонго борогонтан онну барыкпына онтаны төттөрөн жер төн жок пына. Эми кайдара кватралар ин курду буну үйлөм күнө ин түбө калы. Мие болор эми баарына гүлөлүбүн онну эми табылбат. Үйлөм күнө кайда бараган барыкпына. Онуга. Бең агыргына кулура каслы итер бир бикине кулура агыныпты. Мен Колбура на башню скайка ходжан, а джаз точно ах такого на гаста касты бьет битым болу. Потому что эти плазма порез тенге беряан, но и келистю неделя болу-болу тут таранеян. Отчаоны болдар, онны мияка туах, окурду туах берен елдар, колбура талон, эбетар туах береллар. Ото сынялан күннер, иннер. Аны болу мен на башню скайка икки аңар үш сол курду ходжи битым. Ол тухарым его курдуп нар плазма порезка тут тара. Ол деген нар плазма порез. Бо манна Дарья Николаевна калямарын бидди манды боростой тоқа тоттардым. А боростой. Лидер деген кигеген аганда хармат. Ото кулбура мен Россия бачо тартастам же. Онны болор кулбура төрт дүндө берет. А бидди сборга болдор 400 тон. Мен аман нере берип бир 200 биен грамм бидим. А так стандартный 400 тон грамм. Он туй нутаган куда килаңра. Бир бериер. Онтон үш ий ин курдук болгон барат. Аха, онтон а ну курдук. Онна ол бачо така така барамын эми хим бир кан бери артам же. Оннуга токтан калбакка. Токтан калбакка. Реципиент онна донор тоок сүрүнкү кылганы көрсөрү болу бара. Сорогу донордор болгон туурулуп атыгынден. Этер ханага эми бар болот же, ди. Инде кайдагай. Антон Тухтикаеви, донордар вот эти пикер трудовой законодательствога бияха определенные статьялар баллар. Ол статьяларынан вот эти пиктерин курдук биги сылга бидде качынан у качынан алабыт. Он той бут база кирдак бидне управление социальной защиты агара турар. Онтон опускалар балакна эми донор бияте сөптү бир кемигер ылыгын сөп ол соконунан эми труд Трудовой кодексынан. Саха серегер бияха эти тен атын улахан токто хоо. То дегенен була медицинский көрүүгө босхо элбех эми туханылыктак бит. Кадан баран то донор мен кан дагыны кептен турам бу мана очуру тохоган киремден улахаппет. Мандык олус скромнадар. Аха семей болалар. Жоңго ологу белектип жон ондук болор эбиттер дегендигин. Анан механа бар биги салалтабыт, республикабыт салалтата ити вопрогу күскетик көрөн канны кере бу өлгөталары берере болду дегендигин. Ол курдук Москвага биги билербизин курдук Москва эхинен онна пригородторго кинер транспортный босхо жалдар. Бие было бы ветеран была мы, менче, например, ветеран была мы ветераннен, то на джаван облегченная льготная проездка, а уго нам баран донор габара было, а чего нам эдер учат, оно то ханары, механавар бие репетир
как ветер кирих третье было, то горел год Аллах крутик диспансеризация, корюге, эпикедере болгомта бар буллагана путевка нан качига, хатер хлгэ ките бирде басхо путевка берелер было, ким падете, бары эдер деркелих третье. Ага. Бияга сургунан итилер келелер, оларга бир битер бакалы хеп ки оттан эгени кетте күнүдө бир халдыра кепсе ягате. Бат тербияга кепсе кетте тагыт. Бу дойдулактар көт көрбиттер усалдан да көрөлөр бүтүн хурияллар ди. Убай бутан афан Асилич Василиева көрөнүр ди бит агай ди биттер. Же. Хөп, кан бирер буллакка кии ырыга ыл жабат туу дине тераха иммунитет мөлтөһүн ийпуттар буулакты. Инне 1-2 тонна коридо кайынга. Вот я. Ыл жабат. Жеп, дурова болорунг, бочутный донор буларга бир пир болалдар дуде биттер. Ага. Тейдем это. Тох тей биттер это. Себеска хюз СССР бочутный донора, хеп, белелях. Эрэли он тут хютерен кэбэс бит, он это те кэмэго ин нади аргандар бит. Эмия бу агу хон бес астакар жагас, тох тэ кэмэннэн тухаммад, севделиставта болор хюппит, метэлэр бар дей биттер. Кини когда болары? Кини бир яка таккан нада бейте. Ано хурибатак таккан налорорун. О. То улускен налорор болла ана эриен бир тагастан. Нюер бит станси приливан курови бар. Ондо тагастан тон атын солун билем баран. Ондо көрүн ити туун барык пенсеп. Азадан. Донордарга карда чөл холжин. Донор бастыгы 200 степени берилген берилдер дүйө биттер. Берилди бер билиген. Билиген убакты. Ага. Сөп. Тетикур, бир-бир, он это не ксен, баганалар, бир-бир, котен калеллер, бега, тут он будет его чувствовать, как бега, тярги, ленка, линг, деньги. Ага, он это не ксен. Бирин, часть этого, бир, он надо будет бы ассоциировать, то, оканере, тут тренанджер, там, пыт, бо, кохан, суриячелар, да, пыт, рылачелар, баллар, донор, то, нам кохан, хуриялар, ди, книги, тахар, пыт, а не было конкурс, территория, ведь, оголор, гору, хуй, конкурс, сон, донор, дорога, сочинение, конкурс, сон, он, ну, олкур, дук, дяхай, то, олохтах, пыт, он, ах, кахтах, ага, Алексей Мосов, эти их помогаром почетный донор между чемпион мира кини по гиревому спорту олате кини донор качибир то камбир битенюр динен из всего спортнан кускети профессиональный директор он на тахасым болар турар браханиганан беги бевит бу донор даратрыттан бевит брас патыгар. Ага, бу кыгыл жүгүннях, кан жүгүннях Розана Дарья Николаевна туттыры потом багарабыт. Онна тахасын бары бу андайду күнүгер чөл болу хайын, муну механа бар оттон донордор эдердер сө элби турдунар, онна келе турдунар. Он оттон тимиханаты стек кайын, Дарья Николаевна, бағалысты бир екеді ғана. Басытан тұрған депетім көрді, бұл хасым болаға тұрар донордар күнлерінен өсеті көр республикам жонын. Улеттерин, бо именно хангулер жоннор бун. Барларын итити кистиник эгардалибин керени үчүгөйи онна жолу соргуну. Маргарита. Мен болгону бу передачага келер олорунча донордор тутарынан кыратык хатыр кохонно хурен алар дебиттире олун тыйбынаан хетиндиремди кии олого олустук ылгыз эмиске этиңнеяк былыт курдук сырдык да караңарар кемигер кии олого өлөр тиллер кемигер ыраактан чугастан үрүң аанылар келеннер бииге локпутун салгыылар бияка күскүмө болаллар кенилер кыгыл эртиктере үрүйе түргөн сүйренини сыпсылаанан угуттур ологу салгыга көмөлөхөр бу аанылар аттара амарак дугалак корсун санаалак донордор ден болаллар үрдүктүк тутуакайын миннигес мактал тылларын эягыстык этиякайын ааныгас майгылаак бийге аанил донордор бытыгар. Баласта бир эки тылынан туга тең көрөң атын тун осенен бу донорство ден кеги ологор бар сол потому что жон баарын тукарысын бир донор бар болуна да онна багар эмете саңа көлөнелер келектер нада бияка саңа донордор бу бехи передача бүтүн көрөннөр онна бехи туук бүтүн каяандар даша салкыр
доктор надалар. Тек көп гастетинник. Мактал, отон бу уйгулах усалдан улугуттан рахеттенде аяннан келем бүгүн бу бегат үтү кайсыгат туунан кепсеби кетер деп бүгүн ия кататтан мактанабыт. Хасын донор күнүнөн уна тек булар дейди тонун ата чүй белек күнү ия кабагарабыт. Эп унуттан тетиги. Илиня гүр кетер мактал. Бу вопрос кетер ия кайме. Бири бевит атты мактанабыт. Мақтал болдың әтәңгі болдың.